na veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, na iulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Keimami vakavinavinaka tale na Kalou ena bogi edaidai ni rawa ni keimami cabe mai na nomuni vale. Marautaki na Kalou na bula ni solia, ni keimami sa yacova mai na iotioti ni bogi ena loma ni rua na macawa. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni rawa ni cilavi keimami tiko na nomuni vosa. Ena veitukutuku eso keimami sa vulica, keimami vakanuinui ni na vakavulici keimami tale ena bogi edaidai. Ni vukea na neimami vakatulewa, ni tiko vata kei keimami. Oqo saka neimami masu vei kemuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni solia tiko vei keda na kaukauwa. Vakauasivi ni da vulica tiko e dua na ivola ka rawa ni vakayadrata na noda bula, noda vakasama, me da rawa ni vakarautaki keda, da kilakila kina na veika kece e a yaco, se na vakarau yaco, ni vakarau me vakaraitaka na Kalou na lomana e vuravura me vaka yaco ena gauna nei Noa. Ena veitukutuku eso eda sa bolei tiko kina vei keda na veiwekani, vaka tale ga kina vei keda na vakarorogo tiko mai. E tiko na vakanuinui ena iusutu levu ni rua na macawa oqo, oya na kena gadrevi vakabibi vei keda meda maroroya na noda matavuvale. Ia levu duadua na itukutuku e tiko ena italanoa me baleti Noa. Bogi nikua eda na tara tiko kina e dua na iulutaga bibi sara, ka sa iulutaga otioti ni noda iulutaga, ena kena gadrevi meda vakayacora na noda vakatulewa, noda digidigi. Ka bibi na iotioti ni miniti, na iotioti ni sekodi, baleta iko sega ni lewa. Bogi nikua eda vakavinavinaka ni rawa ni da mai dabe vei keda eda vakarorogo, baleta na so sekodi tarava eda sega ni kila na ka ena rawa ni yaco. Ka oqo na ka e a diva tu na matavuvale oqo nei Noa, me a yaco ena gauna eratou sa vakarau vodo kina na waqa. Ia ka ni rarawa, ra veiwekani, ni sega ni vaka kina. Ni da sa yacova mai e dua na veilatai ni gaunisala, oqo e dua na vanua ena drakidrakita kina na noda vakatulewa. Oqo tale ga na vanua ena mai osooso sara kina na livaliva ni nodrau na sasaga na kaukauwa e rua, na kaukauwa ni Kalou kei na kaukauwa ni tevoro, me rau na winitaka na nomu bula. Sa gauna dredre, baleta ni da vakabauta na ka kece e vakaicavacava. Se vei na sala iko muria tiko nikua, ke o kila ni na yaco ki na bula, ia vakadeitaki iko kina. Ia ke o nanuma ni buawa tiko na ilakolako, ka o sega tu ni kila e vei na vanua na yacova, sa ka bibi mo vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me na veivuke ena nomu na vakatulewa ena bogi edaidai. Na vakatulewa oqo, ra veiwekani, e sega ni rawarawa vua na qase oqo. Baleta sa rui colacola levu na ka e vinakata na Kalou me cakava. Ni se sega vakadua ni se bau basika se yaco e vuravura. E vakadrukai na vakanananu ni tamata ni sa rawa me cakacakataka na ka e tiko na nona vakasama na Kalou. Me caka e dua na ka, se me tara e dua na ka, me vaka sara ga na ka e tu ena nona vakanananu na Turaga. Sa ka dredre me cakava na ka oqo na tamata. Ia ni da raica lesu na italanoa, ra veiwekani, e taura ga na bula ni sorosorovaki, e taura ga na bula ni vakabauta, ka taura tale ga na bula ni vakatulewa vinaka. Qo e so na ka ena rawa ni o na vakila tiko nikua, na noda tatadra kece tabu yani na tamata, me da yacova yani na ka e vakarogorogotaki kina na Turaga. Ia na iVola Tabu e kaya, eda na sega ni yacova rawa. Ia ke sa rawa vua na qase qo me matanataka se vakavotukanataka na loma ni Kalou e vuravura, na wekaqu, vakauasivi na nona gagadre na Turaga me cakava e dua na tamata na ka e vinakata na Kalou, au vakabauta na ka oya ena rawa tale ga vei iko, kevaka o bulataka na bula e kilai kina na qase qo. E tamata yalododonu, e rau dau lako vata kei na Kalou, ka dau cata sara na ivalavala ca. Ia na talei ni bula oqo. Ia tale ga na veivakurabuitaki, o na rawa ni na vakila ni na basika na nomu bula, o na marautaka kina ni sa tekivu me matata mai na nomudrau ilakolako vata kei na Turaga. Na nona talairawarawa na qase oqo o Noa me taya e dua na waqa, ra veiwekani, me vaka au sa kaya tiko, e taura ga na veituberi ni Yalo Tabu kei na nona kaukauwa. Ia vei Noa, ra veiwekani, eda raica na gauna sa soli kina na ivakaro me ratou sa lako tani mai ena waqa. Au a vakaraitaka tiko na vica na bogi sa oti. Ia au na via vakadeitaka tale na bogi nikua na ka e tukuna na Kalou. Qai cakava na qase oqo o Noa. Nanuma, ra veiwekani, ni se bera ni tau na uca me dolavi na veivurevurewai mai lomalagi, basuki na kena ko e tu e vuravura, sa dabe mamaca, ratou sa lokataki tu na veitamani oqo ena loma ni vitu na siga ni bera ni tau na uca. Kei na tadrua tale ni vitu na siga e mai vakavukaci tiko kina na ruve. Ena ikarua ni gauna, lesu mai, oti tale e dua na macawa, lako tale vakarua na ruve, oti tale e dua tale na macawa, sa qai rogo mai na domo ni Kalou, Noa, kemudou mo dou sa lako tani e tuba. I ke, ra veiwekani, eda raica ni a sa lako tani o Noa kei iratou vata kaya na luvena, na watina kei na watidratou na luvena, manumanu e sega ni lasa kece ga kei na ka kece ga sa qasi voli, era sa lako tani mai ena waqa. Dua na lesoni levu eda vulica i ke, ka lesoni bibi tale ga mo na rawa ni tomika kevaka o vakila ni dau dredre mo cakava nomu vakatulewa. Na lesoni levu mo tamata dau vakarorogo, mo tamata yalomalumalumu. Kakua ni o vakaririitaka na vuravura. Kakua ni o vakatotolotaka tale ga na nomu tayabe tiko na vuravura oqo. Baleta na vuravura oqo na kena kaukauwa e dua e taura tiko. Kakua tale ga ni o lako ga na nomu vakatulewa ga vakatamata. Kakua tale ga ni o kalawa ena dua na digidigi ni bula o sega tu ni kila o iko se cava na yaco vei iko ena veisiga sa tu mai liu. Eda raica tiko na italanoa oqo, sa kasa oti tu na waqa. Sa vuka na reveni. Sa qai veivukayaki voli. Sa lako na ruve, sa kau mai e dua na taba ni kau, taba ni olive. Sa rawa vei Noa me sa lako. Sa taqa tu na waqa. Ia se waraka ga o Noa na domo ni Kalou. Baleta na gauna ni Kalou, ra veiwekani, na gauna vinaka duadua. Iko sega ni kila na sekodi e tiko oqo e matamu. O sega tale ga ni kila na cadra ni mata ni siga ni mataka o na raica beka se sega. Ia ke o sa vakila tiko na domo ni Kalou, ni dau cilava tiko na nomu bula yalovinaka, susuga tiko na rorogo oqori me matata ka makare tiko na nomu vakasama. Maroroya na kena veiwekani, baleta na vukei iko ena nomu vakatulewa tarava. Ena vakanananu oqo, ra veiwekani, e veibolei kina na ka e tukuna o Paula vei iratou mai Iperiu. Tukuna o koya, raica, meda vakaraici Jisu tiko ga. Baleta o koya ga e tekivuna, koya tale ga ena tinia. Koya tale ga ena sauma na noda vakabauta. Ko ni o raica e dua, se o cei iko kila ni cecere tiko na vuravura oqo ena nomu bula, na iVola Tabu e kaya vei keda, ke dua mo vakaraica wanonova matua, oya na Turaga o Jisu Karisito. Ia oqo na ka e yaco ena waqa oqo, ra veiwekani. E waraka o Noa na gauna ni Kalou. Ia sa sobu na qase oqo ena waqa me tawa vuravura. Talei, ra veiwekani, ena ka e tukuna na Kalou vei iratou na luvena. Ia o iratou na luve i Noa ka lako tani ena waqa oqo, o Semi, o Ame, kei Jefeca. Ka sa ivakaro vei iratou, raica, me tawa o vuravura. A sa tawa vei iratou ko vuravura taucoko. Na itabatamata ena basika mai muri. Qo iratou na kena itekitekivu. Sa mai cavuka ena iyaloyalo oqo, ra veiwekani, na veitabatamata era a basika mai vei Atama. Qo na ikarua ni Atama, ka bula kina ena gauna nei Noa e tolu na matavuvale. Ena gauna nei Atama rau a vakawa kina na vuravura e dua ga na vuvale, vuvale nei Atama kei Ivi. Ia da vakavinavinaka, ra veiwekani, ni sa via mai rabailevu vakalailai se sa levu cake vakalailai na idusidusi ni Kalou me tawa vuravura. Sa mai vakatawa, sa qai qo me vakatawa e vuravura ena tolu na matavuvale, na matavuvale i Semi, Jefeca vata kei Ame. Ra veiwekani, e dua na ka bibi tale ga oqo na itekitekivu ni ka. Me vaka eda raica tiko mai na matavuvale oqo e a veiliutaki tiko kina na qase oqo o Noa, sa rairai ra solia tiko vei iratou na luvena e dua na ituvatuva ni bula, kevaka ratou sa na mani soli vei iratou na madigi me ratou sa vakaivakawataka na vuravura, se me ratou na vakalewena na vuravura, sa iratou sara ga oqo na isabolo, na itekitekivu ni kawa koya na vakawaci e vuravura. Ia na gadrevi me tekivu vakavinaka. Sa ratou vulica tiko mai o ratou e dua na uto bibi ni kena qaravi na matavuvale kei na bula ni tamata yadua, ia me ratou tamata dau vakarorogo. Me matata tiko vei iratou na rogoca na domo ni Kalou. I ke sa mai vakatokai tiko vei iratou me ratou sa isevu ni tamata e vuravura me ratou na vakawaca na kena kawa. Sa rogoca na qase oqo o Noa. Na ituvaki ni nodrau bula rau sa na sega ni cakava rawa kina na ka e gagadre kina na Turaga. Me vakaivakawataki o vuravura, me tubu o vuravura, me lewe levu mai. Ia da vakavinavinaka, turaga kei na marama, ni vakadeitaka tiko o Noa na ka e bibi ka dodonu me dau liu. Baleta na digidigi ni kena vinakati me vakatawai o vuravura, me sotavi na gagadre ni Kalou, e dodonu me vakaliuci tiko ga o koya na Kalou. Ia mai cakava kina o Noa na qase oqo e dua na icabocabo ni soro me vakacabora vua na Kalou. Sa sega wale ga ni vakacabo isoro ni rai lesu. Sa vakacabo isoro tale ga ni toso i liu, vakauasivi dua na icolacola levu. Me sa vakatawai e vuravura taucoko mai vei iratou na cauravou e tolu na luve i Noa. Na vakacabo isoro oqo, ra veiwekani, e vakadeitaka vei keda na veika vinaka e vakarautaka na Kalou ki na tolu na matavuvale oqo me vakatawai kina o vuravura. E kalougata o Noa ni digitaki o ratou na luvena mai vua na Kalou me ratou cakava na cakacaka bibi ena kena vakavotukanataki na tatadra ni Turaga. Ia oqo, ra veiwekani, na itekitekivu ni kena vakatawai o vuravura. Ni o via cakava nomu vakatulewa, nomu digidigi, so na lesoni bibi eda sa raica tiko na bogi nikua, mo kakua ni guileca. Me liu tiko na Kalou. Mo dau kila na Kalou. Me matau vei iko na rogoca na domo ni Kalou. Mo dau waraka na gauna ni Kalou. Baleta na ka kece oqo, turaga kei na marama, ni o na vakaliuca tiko na Turaga, ena rawarawa na nomu sokotaka ga na nomu bula. Ena rawarawa tale ga na nomu vakavulica se taura dei tiko na nomu matavuvale. Eda raica tale ga, turaga kei na marama, na ivakaro ni Turaga. Ena nona sa vakaraitaka tale ga vei Noa ni na sega ni mudu tiko na teitei, na ikelikeli, na kena vula, na liliwa, na katakata, na siga kei na bogi. Sa matata tiko vei Noa ni vuravura vou, ko eratou sa vakarau lakova yani qo, ena dei tiko ga na matanisiga kei na vula ka raici ena vuravura ka sa luvuci oti. Na vula i batabata, na vula i katakata, na vula i teitei kei na vula i kelikeli, na siga kei na bogi, ena dei tiko ga. Ia sa matata tiko tale ga vua na qase qo o Noa na ka kece e vakanananu kina na Turaga se na nona vosa ni yalayala, koya eda raica tiko na bogi. Ni na tiko na drodrolagi me ivakadei tiko vei Noa ni o koya na sega ni na luvuca tale na vuravura. Sa rogoca oti tale ga o Noa na vakanananu lo ni Kalou. Ni tukuna vaqo o koya, au sa na vosota lako tiko na tamata ni se cauravou tiko. E dina ga ena cakava tiko na nona marau, ia au na sega ga ni na vakarusai vuravura tale ena vuku ni tamata. Sa taura rawa tiko o Noa na nona vakasama. Se kevaka e dua na leqa eratou na cakava ena siga oya, na Kalou ena sega ni na vakaluvuca tale na vuravura ena siga tarava. Sa matata tale ga vei Noa ni sa na tekivu me cakava na nona itavi vakadauteitei. Ia ke ra veiwekani, eda raica qai mai moicala tale vakalailai na qase qo. Gunuva o koya na vaini mai na nona were, kaya vei keda na iVola Tabu, a mateni sara na qase qo mai luvawale yani. Ia nanuma ra veiwekani, eda veivosaki tiko ena vakatulewa. Qo na vakatulewa e a cakava na qase qo. Qo na ikalawa ni bula e a cakava na qase qo. Mai na veika kece eda raici koya e cake kina, sega ni kena ibalebale ni sa ca na qase qo. Na ka ga au via vakadeitaka na bogi nikua, e cakava tiko na qase qo, e cakava na qase qo na ka qo ena nona sa raica oti tiko o koya na drodrolagi. Ena nona sa rogoca o koya ni na sega ni luvuci tale o vuravura. Sa soli oti tale ga na vakatulewa ni na sega tale ni dua na matavuvale e tiko e vuravura me na vakataka na nona vuravura, o ratou ga. Sa tiko kece na daku ni nona vakasama na qase qo. Ia na taro eda na taroga ra veiwekani, na rorogo ni vosa e vasika mai vei Noa, e cava, sa soli beka vua na galala me sa cakava ga na lomana? Na veivakadonui se na vakatulewa, na vosa ni yalayala e cakava na Kalou ka rogoca o Noa mai vua na Kalou, sa ivolatara beka vei Noa me cakava kina na ka ca? Ka bibi na vakatulewa ra veiwekani. Sa vakadeitaka na nona vakasama o Noa ni na sega tale, e sega tale ni dua na matavuvale e tiko e vuravura. Baleta e vakadeitaka vei keda na iVola Tabu sa kawaboko kece tamata taucoko. Eratou sa vakabulai mai na waluvu levu. Eratou sa rogoca na domo ni Kalou. Eratou a tiko na nona waqa na Kalou. Eratou a sobu mai vakavinaka. A sa ciqomi na nodratou vakacabo isoro. E boica na Kalou na iboi vinaka ena gauna eratou sa vakacacabo yani kina na vuvale oqo. Ia sa koya beka ya na ivakadei me cakava kina na qase oqo e dua na itovo ka vakavuna na nodra navuci kina na kai vuravura. Sa doudou beka na tamata me vakawalena na loloma ni Kalou ka cakava ga kina na ka e vinakata. Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu. Paula vei iratou mai Roma, na wase 6, cava meda qai kaya? Meda sa ivalavala ca tiko li me tubu vakalevu kina na loloma? Kaya o Paula, sega. O keda eda sa mate oti ki na ivalavala ca, eda na kitaka tiko vakaevei na ivalavala ca? Sa raica oti na qase oqo na ka e a cakava ya, sa vakamatea oti na Turaga na kena ivalavala. Ia se baci tomika tale. Qai vakabibi na wekaqu, ni sa raica na qase oqo na icolacola ni kena vakatawai o vuravura sa tiko vei iratou na luvena. Ia sa mai vakaraitaka oqo na qase oqo e dua na ivalavala sa na vakapoisonitaka kina na nodratou vakasama na luvena. Sa cakava tiko e dua na tama ka vakamawe vua na loloma ni Turaga me vakabulai koya duadua ga mai vei ira taucoko na kai vuravura. E cava, sa vakawalena beka o Noa na loloma ni Kalou? Sa rogoca oti tiko na qase oqo na ka e lutu mai na gusu ni Turaga. Kaya na tikina e 3 ki na 4. Dou sa sega beka ni kila, o keda kece eda sa papitaiso vei Karisito, eda sa papitaisotaki ki na nona mate. O koya eda sa bulu vata kaya kina ni da sa papitaiso ki na nona mate, meda vakaturi cake tale mai na mate i Karisito ena kaukauwa ni Tamana, meda sa ivalavala vaka tale ga kina ena bula vou. Vakanananu nei Paula, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, e dusia tiko vei keda ni rokovi kei na dokai ni nona mate o Jisu ena vakadinadinataki ga, ra veiwekani, ena noda ciqoma na ikalawa ni papitaiso. Ia na ikalawa ni papitaiso, ra veiwekani, ni dua na tamata sa gagadre me sa lako curuma se me sa vakayacori vua, me matata tiko na noda vakanananu vakaivolatabu ni raica o lomalagi ni sa kalawa e dua me sa muri koya ena tovo ni papitaiso, sa lakova tiko o koya e dua na digidigi levu, sa digidigi bibi, ia sa idigidigi tale ga ni tamata e sa gadreva me sa biuti vuravura laivi. Baleta na ka e yaco ena nona mate na Turaga, ra veiwekani, e a mate o koya ena lewa ni Kalou na Tamana. Ena nona tiko ena loma ni bulubulu kei na nona tucake tale mai, e kaya vei keda na iVola Tabu o Jisu vakataki koya, ni au a tucake mai ena kaukauwa tale ga nei Tamaqu. Ena nona tucake tale ga mai oqo, ra veiwekani, e a cakava tale ga kina o koya na loma nei Tamana ena vuravura me vakasaqarai ka ra vakabulai na ka sa yali. Qo vata, ra veiwekani, na rabailevu ni ka e dodonu me na matata tiko vei keda ni da taura na ikalawa ni digidigi oqo. Ia leqa ni sa mai boroya tiko na qase oqo e dua na itovo ni bula, dua na ivalavala ni bula sa na rawa ni na tao tiko kina na nodratou rai na luvena. Sega ni tekitekivu vinaka. Baleta na vakatulewa, cauravou kei na goneyalewa, turaga kei na marama, sa rui ka bibi. Kaya na wase e 9 na tikina e 3 kei na 4. A ka bula kece ga sa lako rawa, sa lako rawa sa na kemudou kakana. Me vaka na kau drokadroka kau sa solia vei kemudou na ka kece ga. Ia na lewena ga sa tiko kina na vu ni bula, io na kena dra, mo dou kakua ni kania. Sa dei na kena tawa vuravura, sa iratou sara ga na vuvale oqo. Ia na bolebole levu vei iratou na le tolu oqo, da qai kila na ka e a yaco. Ia dua na ivakaraitaki ni bula e cakava o tamadratou, sa na bolei iratou tiko me ratou kila na ka e dodonu me ratou cakava. kei na idusidusi vei iko vata kei au, ni gauna daru sa na papitaiso kina, kaya Paula, e cava? Meda sa ivalavala ca tiko li me rawa ni uasivi cake kina na loloma? Kaya Paula, e sega. Ena rawa vakacava vua e dua na tamata sa mate oti kina na ivalavala ca me cakava tale na ivalavala ca? I ke, ra veiwekani, e dua na ivakaro ka na gadrevi kina e dua na vakatulewa bibi. Ena nona sa vakaraitaka e ke na Turaga ni se qai luvuci oti tiko ga na vuravura. Tukuna vaqo ni sa ka bula kece sa lako rawa sa na kemudou kakana. Me vaka na kau drokadroka kau sa solia vei kemudou na kau kece ga. Ia na lewena ga sa tiko kina na vu ni bula, na kena dra dou kakua ni kania. Ka kece ga sa tara mo dou kania. Ya na ile, ra veiwekani, e dabe tu kina o vuravura nikua. Ia ni da irova yani na vakanananu oqo, ra veiwekani, ni sa mai soli tu na galala meda kania na ka kece ga. Ka vaqo o Paula vei iratou mai Korinica, na wase e 6, matai ni Korinica, wase e 6, tikina e 12. Sa tara vei au na ka kece ga. Ia sa sega ni yaga na ka kece ga. Sa tara vei au na ka kece ga, ia kau na sega ni laiva me rawai au e dua na ka. Totoka na lewa ni sa soli na ka kece ga. Ia Paula tukuna o koya, sa tara vei au. Ia e levu tale ga na ka ena sega ni yaga vei au. Ya na vuna, ra veiwekani, sa rui ka bibi kina na nomu irova tale tiko ga na nomu bula se na yagomu. Dina ni sa tadola tu o vuravura me vaka e dua na matamata rabailevu. O na rawa ni lalako curuma ena gauna cava ga, ena bula cava ga. Ia kaya tiko o Paula, au na sega ga ni laiva e dua na ka me rawai au ni sa yaco mai na noqu digidigi kei na noqu vakatulewa. Kaya na tikina e 13, sa ka ni kete na kakana, sa ka ni kakana na kete. Ia na vakarusai ruaruarua na Kalou. So vei keda sa ka bibi tiko na ka e vakatawa ena ketena. Sa levu na ilavo eda vakayagataka tiko na ka ga me baleta na keteda. So vei keda sa sega ni rawa sara ga ni tarova se bese ni sa lako mai na veimataqali kakana kece ga. Kaya na tikina e 13 kei na ikuri, ia na yago sa sega ni ka me daudara. Ia me nei koya ga na Turaga, ka sa yaga na Turaga ki na yago. Tikina e 15, dou sa sega beka ni kila ni sa veitiki i Karisito na yagomudou? Ia me kauta beka na veitiki i Karisito ka cakava na veitiki i koya na yalewa dautagane? Me kakua sara. Ena sega ni rawa, ra veiwekani, mo na vakasabusabutaka na yago oqo. Baleta na veitiki ni yago era tu oqo e nei Karisito. Ya na vuna kaya kina na tikina e 19, dou sa sega beka ni kila ni yagomudou sa vale ni Yalo Tabu, o koya sa curumi kemudou, koya dou sa rawata mai vua na Kalou, dou sa sega ni nomudou, baleta ni dou sa voli ena dua na ivoli. Sega ni voli ena ka caca rawarawa. Koya na vuna, ra veiwekani, meda vakarokorokotaka tiko na Turaga na Kalou ena yagoda. Sa rui ka bibi na noda vakatulewa. Ena vakatulewa ni kena vakaivakawataki o vuravura, sa soli vua na qase oqo na nona matavuvale. Ia na bolebole levu vei iratou na luvena na ka e cakava na qase oqo, ni sa kaya na Kalou, ka kece, na routine kece ni bula koya, ko sa mai vakarusai, ena basika tale tiko mai, eda na teitei tiko. I ke lai basika mai na ka me baleta na vakatulewataki ni kakana. Ena nona kaya tiko na Kalou vei Noa, Noa, sa tara na ka kece ga mo dou kania. Ia na Kalou e vakaraitaka tale ga vei Paula, ena sega ga ni na rawa ni na rawai au na veika kece koya sa tara oqo. Kena ibalebale sa rui ka levu, ka bibi noda vakatulewataka na noda bula. Ena tikina e 7, basika tale tiko kina e dua na vakatulewa levu. Ena 49 ni Vakatekivu. Ena nona kaya na Kalou, raica, o kemudou dou vakaluveni. Me tubu, me lewe vuqa mai, mo dou vakatubura vakalevu e vuravura, ka mo dou lewe vuqa mai. Dua na ka da vakavinavinakataka na veiwekani, na italanoa nei Noa na dua na yabaki e 17 na siga, nodratou toka ena loma ni waqa oqo. Kila na cava sa rui veivakurabuitaki, ni da saga me da semata vata kei na vakasama ni matavuvale. Vakauasivi o koya oqo, ni sa tukuni vei iratou, o kemudou sara ga sa na sabolo ni kawatamata e vuravura. Na vakavuvuli, na veivosaki, na veimaliwai, na isulusulu, na ka kece me vakaitovotaki koya kina o vuravura, na ka sara ga dau teivaka edai, koya sara ga ya na sulu mai koya yani kina o vuravura. E dua na ka eda marau kina ra veiwekani, na balavu ni gauna nodratou lako tiko loma ni waqa oqo. E sega tale ni dua tale na nodratou neighbour eda rawa ni kaya. Sa ira ga na manumanu. Ni yaco mai na ivakaro oqo na ka me baleta na kena vakaivakawataki o vuravura. Dua na yabaki vakacaca ratou sa vulica tiko mai kina na ka era dau cakava tiko na manumanu ena loma ni waqa. Kalougata ni sega ni dua tale matavuvale tiko me rawa ni yaco tale kina na ivalavala ca. E sega tale ni dua na matavuvale, na matavuvale ga oqo kei ira kece na kena vo ya sa ra manumanu taucoko. Ni soli mai na ivakaro oqo, raica dou vakaluveni me tubu, me lewe vuqa mai, me tubu vakalevu vuravura. Eratou sa kila vakavinaka o ratou na cava na vakaivakawa ni tamata, na cava na kena bibi, na duidui ni vakaivakawa na manumanu. Ia ka ni rarawa na wekaqu, na vakaivakawa oqo nikua sa vakaveitalia. Na vakaivakawa sa caka tu e vuravura nikua, sa vaka ga e vakaivakawa tiko na manumanu. Sa sega ni vakamuri na ivakaivakawa ko e gadreva na Turaga me cakava ga na tamata. Nikua e rawa ni oti tiko e ke dua ka bua cara tu ira na luvena. Ena veisaqata ni yasai vuravura cava ga. Qai mai rogoca ga na watina, oi, oi, dou tiko mai kea, dou tiko mai kea, dou tiko mai kea. Karua ga ni gata. Ia ni da raica na ivakaro oqo ra veiwekani, sa rui bibi kina na noda vakataura na vakatulewa vinaka. Na kena maroroi vakatabui na vuvale. Na nomu rokova na watimu kevaka o vakawati. Na nomu doka tiko na gone yalewa, iko sa nanuma mo drau na lako vata ena vo ni nomu bula taucoko. Na vakasama ni noda veitalanoataka na matavuvale vei keda na iTaukei, dau dredre meda veitalanoataka. Ia vakabauta sa kena gauna ena ivakaro oqo kei na ka e yaco ena loma ni waqa oqo. Sa vulica kina na kawatamata mai na gauna nei Noa na duidui ni tiko vata ni tamata kei na tiko vata ni manumanu. Na vakaveitaliataki ni bula na ivakaro bibi dusidusi levu duadua e dramataki tiko ena italanoa oqo ena vuvale oqo nei Noa. Sa rauta ra veiwekani, e kaya kina o Tevita na Same, ni kevaka ena sega ni tara na vale o Jiova, era na oca wale o ira era tara. Kakua ni o guilecava ra veiwekani, ke o sa nanuma mo sa taura na kalawa bibi oqo, ka o vinakata mo vakayalomatuataki ena kena rokovi o koya o nanuma me na kemu isa ni mataka, nanuma ke dua na idusidusi vinaka me rawa ni totoka kina na nomudrau bula ni matavuvale, taura na Kalou. Baleta o koya e dua e vakadeitaki koya tu, ka da vakabauta ni na rawa ni na monataka vakavinaka na noda matavuvale ena veigauna kece ga. Kevaka sa cala na noda vakatulewa ra veiwekani, Ia sa na rawa tale ga ni na cala na vakatulewa era na cakava mai o ira na luveda. Basika tale ga eke, turaga kei na marama, na ka yaco ena matavuvale oqo ena gauna sa mateni kina na qase oqo o Noa. Tukuna vaqo, sa qai kunea o Yame na tama i Kenani ni sa luva wale o tamana, sa qai lai tukuna vei rau na tuakana. Ia na gauna e yadra mai kina o Noa na nona mateni, sa kila na ka e cakava vua o koya na gone vei iratou na luvena. Nanuma, e dua na roka ni bula e cakava na qase oqo. Qai kaya vei keda na iVola Tabu ni da semata vata na vakasama ni kena vakayacori na veivakavulici e loma ni vale. Qo na vanua me gata tale ga kina na nomu vakatulewa, iko tama kei iko tina. Cauravou, na goneyalewa. E tukuna na iVola Tabu, qai yadra ga mai na mateni, sa vakadavora sara ga yani o koya e dua na vosa levu me sa kasitaki na gone oqo. E tukuni vaqo na iVola Tabu ni tukuna na qase oqo, o na tamata kaisi botoboto ena nomu gauna kece ga. Yadra tu mai na qase oqo ena mateni. Turaga kei na marama, ni da vinakata me da maroroya na noda matavuvale, ni da vinakata me da vakatulewataka vakavinaka na noda matavuvale, sa totoka ni o sa dau rogoca tiko na domo ni Kalou. Sa totoka ni o dau rogoca tiko na gauna ni Kalou mo dau waraka. Ia ni sa yaco tale ga mai na gauna ni veivakavulici me ra vakasalataki kina na isolisoli, yalovinaka vei keda na itubutubu, cauravou, na goneyalewa, vei keda eda vakawati gone, sa ka vinaka tale ga me tu vakavinaka na noda vakanananu. Qo na vanua me da veitauriligataka kina na tama kei na tina. Ni tu cala tu na vakasama nei nana, ka sa nanuma me sa vakavulica ira na gone, yalovinaka tata, takoso. Baleta na ka e cakava na qase qori, veiwekani, ena nona vatonaka, cudruva, kasitaka na gone oqo. E sega tu ni kila na qase oqo ni sega ni kasitaki ga o Yame as a person. Na revurevu ni cudru e cakava na qase oqo, ni se curumi koya tu na kaukauwa ni mateni. Nikua, e se vakila tiko ga na matanitu, e dua na matanitu, na cudru oqo. Koya oqo, ra veiwekani, sa rui ka bibi kina na noda vakatulewataka vakavinaka na icicici ni matavuvale kei na isususu me da susuga kina, vakauasivi ni yaco mai so na gauna vaka oqo, na gauna me caka kina so na veituberi, veidisciplinetaki, veivakadodonutaki ena loma ni matavuvale. Eda raica tale ga na bibi ni matavuvale, ra veiwekani, ena nona tukuna na Turaga o Jisu, o cei beka na tamata yalododonu ka vuku, e lesia na nona turaga me lewai ira tiko na nona lewe ni vale, me solia vei ira na kedra ena kena gauna dodonu. Qo na vanua, ra veiwekani, me rawa ni yadrayadravaki tale ga kina na noda vakatulewa. Ni da sa lakova yani na buturara, ni ra sa tiko eso na isolisoli ka ra vakarurugi tu ena noda vakatulewa vakatama vakatina. Me vaka au a kaya tiko na vica na bogi sa oti, na tamata ko e sega ni vakavulica vakavinaka na luvena, kaya vei keda na iVolatabu na Maciu 18, na tamata oqo e vinaka cake vua me gole i bati ni wai, kauta vata kei koya e dua na tagalala vata kei na so na ibinibini vatu. Tawa rawa na vatu, qai tawa i muri o koya, sogo sara na vesu ni, na igusu ni taga. Lai biu sara o koya wasawasa me yali yani. Ya na bibi ni itavi ni matavuvale. Ia i ke e kaya tiko na Turaga ena ivakataotioti ni gauna ko eda tiko kina oqo, ni sa curu sese tu na ivalavala ca e vuravura. Sa sega tu ni kilai na ka vinaka kei na ka ca. Sa sega ni tao na rai vua e dua e veiliutaki. Qai vakaraitaka vei keda na iVolatabu, ena gauna sa medremedre tu kina na itovo ca, O cei na tamata e yalododonu ka vuku, ena yadrava tiko na nona matavuvale, ka na solia tiko na kedra ena kena gauna donu. Sa rui ka bibi na vakatulewa. Qai kaya na Turaga, ke dua na tamata e cakava tiko ya ena gauna oqo, kaya vei keda na tikina tarava, ena tamata kalougata o koya, baleta na gauna ena lako mai kina na Luve ni tamata, ena kunei koya ni kitaka tiko vakakina. Ni da waraka tiko na nona lesu mai na Turaga, sa rui ka bibi vei keda na noda maroroya tiko na noda matavuvale. Sa rui ka bibi vei keda na noda maroroi ira tiko na noda qele ni sipi, koya solia vei keda na Turaga na kena itavi meda qaravi ira. Sega wale ga e loma, e tu tale tu ga na dodonu vei ira e tuba ya mera taroga mai se cava na ka iko rawa ni cakava vei ira. Ia na vuku ni kena maroroi na vosa ni Kalou, ena vuku ni nona qarauni tiko na noda bula, baleta ni tu i ke vei keda, eda vakaraitaka tu ni tu i vei keda na mawe ni liga ni Kalou, ra veiwekani. Sa rui ka bibi kina vei keda na noda maroroya tale tiko ga na veikacivi kei na veilesi ni Turaga. Ena ka era namaka tiko na tamata, sega wale ga e loma, e taudaku tale ga. Ia na mataqali roka ni bula oqo, ra veiwekani, talei na gauna eda sa vagatara kina na noda isele, na isele ni veiqaravi, ka da yadrayadravaki tiko ena ivalavala bibi e dodonu meda cakava. E veivakasalataki kina na Turaga, vakauasivi na digidigi kei na vakatulewa iko na cakava nikua. Ni o sa taura donu na idusidusi kece oqo, rogoca na vosa ni Turaga na rogo vei iko. Me vaka e a basika vei koya ka lima na taledi. Nona sa suka mai sa qai kaya o koya, noqu turaga, e lima na taledi o ni a solia vei au. Ia raica, sa rawa tale mai oqo e lima tale me kena ikuri. A sa kaya na turaga, o tamata vinaka ka dina. O sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu turaga. Sa i koya oqo, ra veiwekani, na icocovi ni vakatulewa vinaka o na cakava nikua me rawa ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Na vakatulewa matau iko na cakava edai me baleta na kena maroroi nomu bula, physically, na kena maroroi nomu bula vakavakasama, mentally, ena nomu solia na vakatulewa dodonu ena kena gauna donu, na nomu matavuvale, nomu maroroi nomu bula ena ka o vakayagataka, kemu kakana, ena nomu maroroya tale ga nomu bula ena ka o na cakava me rawa ni veivuke kina na nomu veiwekani kei ira tale na so na tamata. Ni o sa cakava donu, taura donu na digidigi oya, qo na ka ena solia vei iko na Turaga. Ena marautaka na Turaga mo curu ki na marau. Ena marautaka na Turaga mo na tiko vata kei koya, mo na kunea na nona matanitu vakalomalagi. Kena ikuri e kaya na Turaga, sa dou na kana tale ga ka dou na gunu ena noqu tepeli, na noqu matanitu, ka tiko tale ga ena itikotiko vakaturaga. Totoka, ra veiwekani, na veika e vakarautaka tiko na Turaga vei ira era na taura na vakatulewa dodonu nikua. Na vakatulewa oqo, ra veiwekani, e gadrevi sara ga me laurai ena gauna eda sa tiko kina. Baleta ena sega wale ga ni da na curu. Kaya vei keda na iVola Tabu, e vakatara tale ga na Kalou mo drau na lai kana vata ena nona tepeli, ka tiko tale ga ena nona itikotiko vakaturaga, ena itikotiko ni Kalou. Dua na vakatulewa levu na ka yaco ena gauna ni nona veiliutaki o Josua. Sa raica o Josua na turaga oqo ni sa vaka e moicala tiko na tamata, sa raica o koya na ivalavala ni nona qaravi sokaloutaki na Kalou sa tekivu me vakaveivei mai. Baleta na cava? Sa bosoga e rua na nodra vakasama na tamata, o ira na Isireli. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai vakasoqoni ira vata o Josua na veimataqali kece Isireli. Kacivi ira mai na nodra qase na Isireli, kei na nodra turaga, kei ira na nodra mataveilewai, ira na turaga lalai, era sa mai vakaraitaki ira ena mata ni Kalou. Gauna sa ra dabe kece kina, ra veiwekani, Sa qai tekivu tuvatuva na turaga oqo o Josua. Kauti ira lesu tale ena itekitekivu ni nodra basika mai me yacova nodra sa mai toka oqo i Sikemi. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kaya o Josua, raica, lesu tale o koya, tekivu tale mai o Josua mai na kawa nei Eparama. O koya na imatai ni tamata e a kacivi me vakaivakawataka na matanitu o Isireli, o ira na nona tamata digitaki na Kalou. Era sa dabe tu o ira kece na veiliutaki ena matanitu levu oqo. Sa qai tukuna kece o koya vei ira na nodra history, na nodra itekitekivu. Tukuna o koya, e yaco Tira na tamai Eparama. Koya a tiko mai na tai ni uciwai ya. Na Kalou qai kauti Eparama mai ena tai ni uciwai koya eda tiko kina oqo. Sa qai kauti keda voli o koya ena loma i Kenani taucoko. Gauna sa da mai tiko kina eke, na Kalou o Jiova sa qai soli Aisake vei Eparama. Sucu ena luve i Eparama o Aisake. Sa bula voli o Aisake, sa qai soli tale vei Aisake o Jekope vata kei Iso, o rau na luvena. Sa tekivu me sa lako sobu sara na qase oqo. Ni oti oya, mai yaco tiko na nodrau bula na veitacini oqo, Aisake vata kei Jekope, na leqa mai yaco. Biuta na loma ni vale o Jekope me sa lako ena vuku ni ka e cakava vua na tuakana o Aisake. Lako sara o Jekope, ra veiwekani, Ijipita. Lako tu vakadro ena vuku ni ka e cakava. Sa qai talai o Mosese kei Eroni me ra lai kau mai o ira na Isireli. A qai tukuna o Josua, gauna sa rau lako yani kina o Mosese vata kei Eroni, era sa qai cemuri mai Ijipita o ira na Isireli, se o ira na noda kawa. Gauna sa cemuri mai kina, qai rogoca na Kalou na domo ni nodra tagi. Qai vakatakosovitaki ira, takosovi ira ena Wasa Damudamu. Gauna sa ra lako kina, ra veiwekani, sa vosa tiko o Josua vei ira na nona tamata na Kalou, ira na Isireli. Oti ya na ilakolako vata ya, da sa qai mai tomana na noda lako curuma, takosova na Joritani. Era a qai veivala vata kei kemuni o ira na kai Jeriko, o ira na Amoraiti, Jepusaiti, Aivaiti kei na Kakisaiti. Gauna yaco tiko kina na bula ni veivaluvaluti oqo, qai dodo yani na liga ni Kalou me vakabulai kemuni mai. Ia oqo, sa soli vei kemuni e dua na vanua kemuni a sega ni oca kina. Soli vei kemuni e dua na koro kemuni a sega ni tara. Soli vei kemuni na kakana mai na veivaini kei na veiolive kemuni a sega ni tea. Digidigi cava tale ko ni na cakava nikua? Gauna sa tuvana lesu kina o Josua na itekitekivu ni nodra lako mai me yacova na vanua sa ra mai toka kina oqo ena tai kei Sikemi. Sa tarai na lomadra baleta ni sega ni ka rawarawa na nodra vakamuri ira tu mai na Kalou. Ni ra sa qai kila ni ra sa dua dina na mataqali tamata yalo kaukauwa. E luvuci na nodra bula, cauravou, goneyalewa. Baleta na cava? Ni dabe vakamalua vata kei ira e dua na iliuliu, e dua na tama, me siro sobu ena itutu ni nodra bula, ka talanoataka vei ira na itekitekivu ni nodra bula e sega ni ka rawarawa. Era lako curuma tu ga mai na dredre, ia era bula tale ga ena miniti ga kei na sekodi e solia tiko na Turaga. Na rua na uciwai ni veivakatovolei. Na imatai ni wasawasa na Wasa Damudamu. Sa sega ni dua tale na vanua e rawa ni ra dro kina. Qai tawasea na Kalou na wai me ra lako kina o ira na nona tamata. Ena idusidusi ni sa voleka o Kenani, sa tu tale e dua na uciwai, na uciwai na Joritani, me takosovi. Tukuni vaqo ni uciwai lailai sara. Ia ka ni rarawa ni a sotavi tiko ena gauna ni draki ca, ena gauna ni dobui, ka tukuni vaqo, na gauna era toka tu yani kina na uciwai oqo na Joritani. Na uciwai oqo, dina ni uciwai lailai, ia vakasucumi tiko mai ena vitu na ulunivanua. Ni sa yaco na uca, na dobui, ra veiwekani, o ratou na vitu na ulunivanua oqo, e dua ga na vanua ratou cegu kece kina, ena uciwai lailai oqo na Joritani. Ia ni sa dau yaco me dobui mai na uciwai oqo, ra veiwekani, tukuni vaqo, na cere ni wai e tautauvata kei na dua na vale tabalima. Kei na vakuri ni wai ni sa siro tiko mai na wai, e sega ni wai wale ga, e kauta vata tu mai na veivatu lelevu. Kevaka e dua ena takoso, ena rawa ni mate ga ena veivatu ko e lako tu mai qo i wai. Ia veivakurabuitaki, ra veiwekani, na ka qai tukuna tiko o Josua vei ira na Isireli. Na ivakaro ni Kalou baleta o Jeriko me vakarusai, me vakadrukai, o Kenani me tawani. Qai tukuna vaqo o Josua, sa qai vakaro ga ni Kalou me ra butu ga yani wai, me tara ga ena wai na yavadra o ira na nona bete na Kalou, ni ra keveta vata tu, colata vata tu kei na nona ivunau na Kalou. E tawase ga vakataki koya na wai. Era takoso na nona tamata. Qo turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na bibi kei na dredre ni kena vinakati me dau vakoti na noda vakasama. Ni o sa via taura e dua na digidigi mo sa muria na Turaga, na itekitekivu ni nomu bula, mai na nomu sa tiko mo sa rawa ni o raica e dua na matanisiga vou, ena dua na veivakauti koya na cakava na Kalou. Yalovinaka, e gagadre ni Kalou mo kakua ni na lesuva tale se me basika tale mai na bula makawa oya. E gadreva na Turaga mo sa luvata na kena isulu. Ya na vuna e kaya kina o Paula, e rawa vakacava vua e dua na tamata e sa vakabulai me cakava tale na ivalavala ca? E sega ni rawa. Baleta na cava, ra veiwekani? Ya da vakabulai mai ena bula ya. Ia ke o sa nanuma mo sa lako ena bula oqo, digitaka na Turaga. Bolei ira tiko o Josua ena siga oya. Eda rawa ni raica, ra veiwekani, raitayaloyalotaka ni sega ni rawarawa na italanoa e cakava o Josua, ni ra sa dabe kece tu o ira na vakaitutu ena matanitu. Sa tara na nodra bula. Ia ra sa cuva beka, era tagi, era luluvu. Sa qai kaya o Josua ena domo vakaciriloloma, sa qai vakatau vei kemudou, Kalou cava dou na qarava? Mo dou na qarava na Kalou mai na tai kadua oya, na nodra kalou na Amoraiti. Ia o yau kei na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Digidigi cava tale, ra veiwekani, iko nanuma ni ratou gole tiko mai na matasere mo na taura nikua? Na ka kece sa cakava na Turaga ena nomu bula. Na qase qo, e duatani duadua na nona bula ni da sa mai vakacavara vata na kena italanoa ena bogi edaidai. E tukuni vaqo na nona bula, a tamata yalododonu ko Noa. Ka rau a dau lako vata kei na Kalou. E dau lomana na Kalou o Noa, e dau rogoca o koya, e dau talairawarawa ena vosa ni Kalou. E cakava kina o koya e vuravura oqo na project levu duadua ka vakairogorogo tu ena iVola Tabu, ni rawa ni matanataka e dua ga na matavuvale me cakava na vakanananu levu ni Kalou mai lomalagi. Ni o dabe ena bogi nikua se o vakarorogo tiko mai, ni da mai cava vata ena loma ni rua na macawa oqo, na vakatulewa cava iko sa vakadeitaka mo na cakava? Au via veivakananumi tale ena bogi nikua. O Josua, e kaya o koya, o yau kei na noqu matavuvale, ke o ni nanuma mo ni sa na qarava na Kalou mai na tai kadua oya ni Joritani, o yau kei na noqu matavuvale keitou na qaravi Jiova ga. Meda rogoca na domo ni sere me veivuke ena noda vakatulewa ena bogi vinaka edai. basika ki na rusa, vuqa era gole kina, noqu Kalou ni sotavi ira. Sa na mai lailai, basika ki na bula, na wekaqu mo tudei sa voleka na siga. Au gadrevi kemuni, mo ni mai liutaki au ena bula oqo. Au rere ni lako taudua ena bula. Ni o vakadeitaka tiko na nomu digidigi ena bogi edaidai. Me matata tiko na wekaqu ni rua na kaukauwa e tiko e vuravura. Ka na daumaka meda na vakatulewataka sara vakavinaka na noda ilakolako ena veisiga ni mataka. Na rua na kaukauwa oqo ena iVola Tabu e rau gadreva ruarua me rau sokaloutaki. Ena matata tale ga vei iko na ivalavala ni sokalou oqo, ra veiwekani, kevaka e matata vei iko na iVola Tabu. Ka na rawa tale ga ni na veivuke vei iko ena nomu vakatulewataka vakavinaka se o cei mo na sokalou kina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ia e dua ga na ka, ra veiwekani, e dodonu meda na kauwai kina vakalevu, ni rau na kaukauwa oqo e rau na lakovi iko yani. Na duidui ga, e dua e veisureti ena yalo kei na kaci e malumu, e dua ena veivakasaurarataki voli. Ena veivuke vakalevu vei iko na Turaga kevaka o na rawa ni na yalomatua mo kerea e dua na digidigi matau me na cakava vei iko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ke o tiko na bogi edai, o vakila ni tamedra tiko na nomu bula, au na gadreva mo na masu vata kei iko. Ni na oti noda soqoni, rawa ni o dabe tiko mai, baleta ni mataka ena qaravi kina e dua na soqoni bibi lagilagi vei keda eda sa nanuma meda sa taura na ikalawa. E kalawa e vakadeitaki koya kina o Josua vei ira na Isireli. Ke dua tale me na qaravi, o Jiova duadua ga. Ke o koya na nomu masu, nomu gagadre, daru masu vata na bogi nikua me tini kina noda soqoni. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nodra sa dabe na luvemuni. Vinaka vakalevu na idusidusi ni bula, ni digidigi kei na vakatulewa keimami sarava tiko edaidai. Sa ka levu dina na Kalou na teiteivaki keimami a cakava voli mai, ni mai yaco ena basoga ni sala oqo, me keimami taroga saka kina, Turaga, na ilakolako ni bula kei na kena icavacava vei ira na luvemuni. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni oni sa dabe tikivi keimami, oni sa vosa sara vei keimami. Ko ni na vukei keimami tale ga kina na Kalou ena vakatulewa me keimami na cakava, kevaka keimami gadreva, Turaga, me keimami cura ena nomuni matanitu, ka kana vata kei kemuni ena tepeli vakarautaki ena nomuni matanitu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na veivakadeitaki ni tukutuku nikua. Kauti keimami vata mai na Kalou ena bogi edaidai me keimami mai vakarorogo vei kemuni. Ia keimami sa suka nikua ena nomuni vakacegu kei na qaqa, vakauasivi na kena cilavi neimami bula na nomuni vosa. Ni qai maroroya na vakabauta keimami sa teiteivaki kina edaidai. Oqo saka na neimami masu vei kemuni ga Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami Kalou ka neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na loloma i Jisu na Luvemuni, na dauniveivakacegui na Kalou levu na Yalo Tabu, me suka vata kei keimami edaidai, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.